Nyang ka lôn peugah nyan, karena han tapeugah teuh hana teupat masalah. Nyang membuat phak luyak adalah karena ék Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf lôn saksi udeb. Mantong. Nyan nyang phak luwa Aceh. Karena ijak keunoe Jakarta, jak peutalok Irwandi beumeunang awaknyan. Awaknyan hana lé pike Aceh Merdeka. Lôn saksi udeb. Ma meunyoe nyan kupeugah kon ka karu lom. Jadi maka jih bèk di tapeugah ata nyang ka u likot. Memang nyan masa phak luyak. Inoe tapeugah inoe, inoe dan ukeue. Inoe dan ukeue uroe nyoe seunang hana seunang. Nyoe uroe nyoe payah tapeunang partai lokal beujeuet saboh legislatif nyoe DPRA. Aci neudeungoe arti DPRA, Dewan Perwakilan Rakyat Aceh. Nyan saban lagèe DPRI, Dewan Perwakilan Rakyat Indonesia Raya. Berarti seubeutôi jih nyoe ka setara, Teungku. Cuma hana jeuet dimanfaatkan ata nyan, asai troh keunan euforia nyang na ipike peukaya, peukeurayeuk pruet droe, nyan nyang ka-ka. Nyan padub boh ka meugantoe keutua DPRA inan. Padub boh dari partai toh DPRA nyan. Nyan meunyoe taulang ka karu lom. Bèk lé taulang nyan ata nyang ka-ka. Maka ukeue tapeugah lagèe Teungku Agam Aceh peugah bunoe, gubunur beutaposisikan droe paleng gubunur peujuang Aceh Merdeka. Atau gubunur beutafungsikan droe teuh presiden Aceh. Walaupun teutuléh gohlom na presiden. Walaupun teutuléh gohlom presiden, tapi lam até teuh. Kèe nyoe ku ék gubunur, kon gubunur lagèe sambong jaroe Indonesia inan di provinsi laén. Nyan beuna lam ulèe teuh. Walaupun uroe nyoe ikèe peugah gubunur, nyan beuna lam pikeran nyan. Meunyoe na nyang beuhe lagèe nyan, 2 thon Aceh Merdeka, bèk dikira hana merdeka. Meunyoe na nyang beuhe lagèe nyan, dari gubunur sampai keu bupati keuchik. Maka di sinan peureulèe keukuatan rakyat tadorong keinginan gubunur nyan, keinginan peumimpin tanyoe nyan, bèk sidroe iduek nyan, bèk hana soe dukung. Tapi nyang ka teujadi seulama 18 thon, rakyat meupeuleueh-peuleueh droe, karena dipeukaru lé ureueng laén, diprovokasi, "Eh, Muzakir Manaf ka kaya." Walaupun lôn kupandang nyan awai. "Eh, si Abu Radak ka kaya. Eh, Darul Jeunieb ka kaya. Teuntra-teuntra laén hana kaya." Sama. Maka jih uroe nyoe dan ukeue. Bèk sampai teujadi. Meunyoe beuna teujadi lom mat peudeueng. Hana meucéh ngon AK-47. Ha? Keutika rakyat ka meusaho hana peue tajak lé tademo ipada nyang laén. Tademo gubunur nyang tapiléh nyan hana tanggung jaweueb. Pat rumoh jih, tajak demo meunurot keunan lé. Mat peudeueng. Sehingga beujeuet keu peulajaran untuk peumimpin-peumimpin laén. Jadi lôn kira lagèe nyan Teungku Scorpion, lôn peukuat lom, bèk enteuk watèe tapeugah bunoe dihuwoe laén. Ha, karena meunyoe na cara laén uroe nyoe, peue cara laén, seu hanjeuet meunan. Bi pendapat cara laén. Oh, Teungku Syeki, kamoe meuhanjeuet meunan, meuprang inoe, jok prang yue. Soe nyang peugöt persiapan prang yue? Jadi, watèe tapeugah nyan, beubeutôi-beutôi itamong lam logika, itamong lam akai. Bèk nyang muprang sidroe Teungku keumah. Era dinoe nak muprang sidroe aneuk, apalagi mantong muda na ban meukawen sidroe aneuk, nak peuék prang lom sidroe aneuk, nyan 5 uroe ék neutheun. Paleng teuga sigoe minggu ék neutheun lam glé. Lheueh nyan payah woe lom. Ureueng inong tinggai lam gampông. Meunan diteupeue ureueng inong droe na lam gampông, droe ék u glé, nyan troh aparat aju. Phon ureueng inong diintimidasi. Hai dah teulé. Lam glé. Ka paih tajok beudé lom keu aparat. Lé nyang tapeusalah gob, kai peugah cuak, kai peugah kèe di lam glé. Akhirnya peue nyang teujadi mudarat rayeuk that daripada manfaat. Lanjut Teungku Scorpion.